Hadirin, arekkán masala, yián bade fúnai dim fonna. E zomanar maze ham kine de. Subhanallah, ham ore kine de. Ar Nobi sallallahu alaihi wasallame nize baze ham tuwa de maincóre no dibo hoiyé de no. Ar ham ottu dure táke, zin mosuliyot asé, ham kine. Ham kine mane ki? E zin bút gore ya, decor raza saza bonibolla ya, í bekkúnor tiañ diyaré maincóre bút lo de. Bekkúnor tiañ di bút lo de, naki no? Ar endilla safa tafa ókkolor maze zin ham goribolla, endilla kounsol somit tomit bonto aiyé akser, ita tiañ hábai ar bone de. Noóile uzu lain dile hono no dibo, no faibo. Subhanallah, endilla akser decor maze endilla óiye de. Hono ekkán dhoóñr ham faite hámaká kessú diya fore. Wasta dóra fore. Wasta dóijje, wasta loi giyé, mana faiyé de óile marhaba, no kessú di za fore hámaká. Yián ki? Yián ki? Hókum kiner de no? Te ze niki ham yián kiniyaré lo bái yián, ite ham yián no besibo maincóre? Ite kiner de kiyólla? Ite yiánor ham, tar faidalla te ham yián lodde. Yián ham anir ekká rasta banadde, yián duan banai feladde. Enore ite zodi ammá 10,000 tiañ hóros goijjé de óile, ham yián kini loi de óile, yián ammá te hámaká 50,000 tiañ te tulibo, faida tulibo. Etolla bái yián, e zomanar maze amana akser maincóttu fa no za. Akser maincóttu amana fa no za de. Ere bout dehá za. Córik mane, córik óile hamor loi hodún manúic. Folana hoó de, tuáñr jamaat hodún umma lager, gose kini gori añár to umma lager. Ite ki goribo? Elan goribo. Hoó de folana córik mane hoó de ki gorer? Umma lager. Honikka tu laile hoó de ham añár kecco. Ite hañsa aile hoó de ki hoó? Añár to 50 tiañ diya foribo, 100 tiañ diya foribo, 500 tiañ diya foribo. Noóile to ham no óibo. Naki no hoó? Toi 50 tiañ, 500 tiañ, 1000 tiañ dile ítare, toi bade ham mane golat, ó bái. Haram óile mo haram, tiañ haram hoó de. Kiyólla, tui zodi foicá loi zodi manúic ín zodi hamot dodde óile, gom manúic hamot giyé no óibo. Gom manúic akser miskin ókkol, amanot óli ókkol, ítara héyanot no goribo, haram diyé de ham no loibo. Cóitan ókkol, zalem ókkol, sur ókkol ín golibo de. Hétolla na, ham ín ammá de loile, ítara 1000 tiañ di goille óileyo, ham ínottú sur goriyére 10,000 tiañ nelo. Naki na, bade córik óile nelo de bála. Óde ki aññó de sur ókkol. Tui sur lo bái os, tui sur ókkol muntu diyos. Naki na bái? Na, illa gore. Toi, córik óile manúic aññí to hoó. Córik óile manúic aññí to hoó, tor gom mikká deikké, bála mikká deikké, uggwá moloi sáb, abid sáb, noóile uggwá farar mazé uggwá, yani, izzot mikká manúic, añára umma lage de. Ite to umma lage to, untu ratib dile, mace mace, 1000 tiañ to ratib dile, ite 100 tiañ to tate hári loi félaibo. Kiyólla? Hoó de añí tuáñre ani di de, tuáñre mosuliyot loi de, tolla. Ma yajuz. Tolla córik óile ettefak asé né? Córik tolla óile ettefak asé de óile, hondilla ó bái, manúic hodún ani dibi, ín ottu saájja goribi, zimma loibi, 1000 tiañ tonká din, din to 100 tiañ to hári félaibi tui. Ín tor tonká ín to hári loibi de. Endilla hoiyé de óile, naam jaiz. Ijuz, jaiz óibo. Amma endilla adam biyari, insanor beson endilla gori are. Ehón beci ói giyé, córik ókkol beci dehá za, beci insaf aiyé. Endilla ummal hodún dói giyé, córik mazé. Ummal gín diyaré, hoó de añí ummal di, tuáñra hoó de, añí hoó de, yián hoó de ki? Yiánor ki? Mugawil hoó de. Are, añár torfóttu. Mace mace, córik 1500 tiañ dile ite, 1000 tiañ dile, 500 tiañ dile, hári loi félaibo. Biyai hak. Biyai hak de. Ín tor ummal, tor kafala, tor zimma. Endilla, uggwá ummalore zodi biyara mojlis óile tiañ, tui zeén háiyos, héen dabi goijjós né? Héen dabi goijjós né? Tui mace 200 tiañ, 300 tiañ tui hári loi félo. Arekká masala hoói diya. Hári loi félo, tui ínor mugawil buli hoiyos, tui ínor kofil buli hoiyos, zimma loi buli hoiyos de óile, tui 200 tiañ, 300 tiañ hári hári mace loi félo. Tui to biyaram foijjé de óile tui to dabi goros né, mumkin biyaram mazé 10,000 tiañ hóros óibo. Tui to di za foribo. Tui to zimma loi de tolla. Ói né? Toi ítattu dóro masalan, honó ekkán golot óiye córik, tottú zimma kamil ói za foribo. De, ígottu añí diya foribo. Añí dibi né? Hó. Ekkán moto bára goró, moto bára dibi né? Tor tiañ loiyóre, tamin, Thaim diya, tui thaim boli dibi né? Tui hon hísabe tui thiañ hóbor bana hamot diyé de yián niki? Hamot diyé de yián olla buli tor murakib buli hoiyóre. Ehón ittaqullah, ó báiyain, iín tuáñra maincóre hóbor do, hétolla buli córik ókkolor mazé aró miskin ókkol, komzur ókkole ham no fadde. Ham no fadde. Gommi bekkún neli giyé goi, sódo bodo giyé hamot táki giyé. Iín gulul, haram, suht. Allah Azza wa Jalla hoódde, "يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا." Ó Allar rosul ókkol, Allar rosul ókkol, Allah hoódde, "كلوا من الطيبات." Gom gom hó, bála bála, halal hó. Toi Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde hádisor mazé uggwá manúic lamba soforot giyé, hoçé giyé goi. Mane, gubar, mut ói giyé goi, hálot beci ferecani lage, sairó fet fure, át tuli dua mager Allattú, muhtaj. Allah ítar dua kiyólla kobul goribo? ومطعمه حرام, íte hár din haram, fiyér din haram, hoor din haram. Ma Ikbal. Yá bade amottú aiyér ine fail hér kuwala hodún. Hodún céc saf ói zagói amottú. Haram hái hái. Maincór miskin ókkol thiañ der, uçé mosjidot thiañ der, uçé giya der, gom ói zagói. Ín no háribo. Allah Azza wa Jalla, "إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا." Allah bóle bála, bála kobul goré de. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, "لا يقبل الله صلاة بغير طهور ولا صدقة من غلول." Allah nuwas fak saf uzu sára nuwas kobul no goré. Endilla sodka, sura gorí ar endilla hiyana gorí ar endilla mal endilla sodka gorí kobul no goré. Ma Ikbal. Tóile hadirin, e masala, in beci doñr masala. Allah Azza wa Jallar hañse beci doñr masala. In báfi sá gore, bout zone córik mazé zaibo, córik mazé ókkolore, kessú thiañ de. 1000 thiañ, 500 thiañ, 6000 thiañ, 10,000 thiañ diyére, ki hoibo? Añí tolla umma lagai diyum. Umma lagai diyum. Córik walaye ummal tuar. Córik mane muhasib to asé, zin nise asé, doñr mikká mosul ummal. Ita de manúic tuar in Allah, ita zaiyére, ita de 10-5000 thiañ hábai, añí tolla umma lagai diyum. Mane, halas, añáre kessú nisba dibi. Añáre tula loi, añáre 500 thiañ dóri, 1000 thiañ dóri dibi. In lokon goro. In doñr córik malik hoi no fare, no? Ricwa, ricwa diya, haram hábar. Lec in lagoi sola fore, ere bozor in lagoi sola fore manúic asé, in lagoi beci cekayat ókkol aiyé manúicottú. In Allah Azza wa Jallar hañse cekayat foóñse. Allah Azza wa Jalla in eri no dibo. In beci doñr doñr guná, inor zoriya dec toba ói zagói. Besa kina, illa, hamsi, in bekkúnor mazé nuksani ó. Allah Azza wa Jalla añáre hedayat douk. Tamam musolman ókkol Allah Azza wa Jalla illa sura sura gottú basuk. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadirin.